кӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъ гьенеккулел, жакъа ккола рузман къо, 17-абилеб июнь. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Хамис къоялъ тӀобитӀараб Дагъистаналъул хӀукуматалъул данделъи бусараб букӀана Дагъистан социалиябгун экономикияб рахъалъ цебетӀезабиялде, 2015-абилеб соналъул хӀалтӀул хӀасилазде ва хадурккун цере чӀарал масъалабазде. Нилъее хӀажат буго республика цебетӀезабиялда щулиял, щват бугел галаби тӀамулаго цере ине, ян лъазабуна Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Гьединаб масъала цебе лъезе ккола республикалъе бетӀерлъи гьабулезго гӀадин, щибаб шагьаралъул округалъе ва районалъул администрациябазул нухмалъулезе. Социалиябгун экономикияб рахъ цебетӀезабиялъе гьабураб хӀалтӀуе къиматги кьолаго, Дагъистаналъул бетӀерас ракӀалде щвезабуна араб соналъ захӀматал кризисалъул шартӀазда 2013-абилеб соналъго гӀадин промышленность, аграрияб комплекс цебетӀезабиялда щварал хӀасилал щула гьарунилан. ХӀажаталъун ккола гьеб киналъулго гъваридго хӀисабги гьабулаго, магӀишаталъул щибаб бутӀаялъ кьолеб хайир цӀикӀкӀинабиялъе цӀиял ресал, цере пайда босичӀого хутӀарал нухал цӀехезе ва пачалихъияб управление билълъанхъизаби жеги камил гьабизеян, абуна хадубги Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Гьабураб хӀалтӀуе къиматги кьолаго, данделъаразда цере лъуна Россиялъул Президентасул маялъул указал тӀуразариялъул, налогал ракӀариялъул, ракь хӀалтӀизабиялъул, гьабулеб хӀалтӀул качество лъикӀлъизабиялъул рахъалъ цӀиял масъалаби. Гьайгьай, регионалъул бетӀерас кӀвар буссинабуна ва бадибчӀвай гьабуна басрияб къагӀидаялда хӀалтӀулел цо-цо муниципалиял гӀуцӀабазул нухмалъулезе. Данделъиялда аслияб доклад гьабуна Дагъистаналъул хӀукуматалъул председатель ГӀабдусамад ХӀамидовас. Рехсараб данделъиялда гӀахьаллъана Дагъистаналъул Халкъияб Собраниялъул депутатал, республикалъул исполнительнияб власталъул органазул, регионалъул бетӀерасул ва хӀукуматалъул администрациялъул, шагьаразул ва районазул вакилзаби ва халкъияб информациялъул алатазул хӀалтӀухъаби. Санкт-Петербургалда рагьана халкъазда гьоркьосеб экономикияб форум дандчӀвай. Рехсей гьабулеб тадбиралда гӀахьаллъулев вуго Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповги. Республикаялда ихдалил рекьи ахиралде щвана. 25500 гектаралда ихдалил рекьи гьабуна хурухъабаз. Гьеб ккола планалъул нусго тӀубарабгун 14 процент яги араб соналъул гьебго заманалде дандеккун 11 гектаралъ цӀикӀкӀун. 15200 гектар ракь ккун буго тӀоролал культурабаз, 19600 гектаралда бекьана цӀоросарулъ, пиринчӀ гӀезабулеб буго 18000 гектаралда, овощаз ккураб ракь гӀатӀилъана 41000-ялдаса цӀикӀкӀун гектаралъ. КӀиабилеб чедлъун рикӀкӀунеб картошка бекьана 19500 гектаралда. Жакъа росдал магӀишаталъул хӀалтӀухъабазул кӀвар цӀикӀкӀараб масъалалъун ккола хасалуялда гӀи-боцӀуе рагӀи-хер хӀадури. ХӀадур гьабун буго 237 000 тонна хъачӀаб рагӀи-хералъул яги цебесеб соналъул гьебго заманалда букӀаралъул 9700 тоннаялъ цӀикӀкӀун. Аллагьас гьава-бакъ рекъезабеги. Республикалъул росдал магӀишаталъул министерстволасан щварал баяназда рекъон, гарцӀал лъугӀизариялъе 49300 гектаралда хӀалтӀаби гьаруна. Гьелъие пайда босулеб буго 20 техникалдасан, гьелдаго цадахъ ункъо самолёталдасан. Химикатал речӀчӀизаруна кверзул къуваталдалъунги. ГарцӀаз ккураб авлахъалъул гӀатӀилъин абуни, 85000 гектаралде бахуна. ГӀурхъулъа борчӀараб ахӀвал-хӀал лъазабун буго Бабаюрт, Гъизляр, Нугъай ва Тарумовский районазда. Россельхозцентралъул республикалъул управлениялъул специалистаз щибаб къоялъ гарцӀаз гьабулеб заралалъул хӀисаб гьабулеб буго. Каспийскиялда тӀобитӀана шагьаралъул округалъул депутатазул собраниялъул форум-дандчӀвай. Гьебги рагьун, шагьаралъул бетӀер МухӀаммад ГӀабдуллаевас бицана депутатазул собраниялъул гӀуцӀиялъул ва хӀалтӀул хӀаракатчилъиялъул. 2015-абилеб соналъул ноябралдасан байбихьун хӀалтӀулеб буго депутатазул цӀияб гӀуцӀи. 25 депутатасда гьоркьой йиго щуго чӀужугӀадан. 35 соналъул гӀумрулде вахарав щуго депутатги вуго. ИчӀго депутатасда шагьаралъул избирателаз цӀидасанги божилъи гьабуна. Шагьаралъул собраниялда цебе хӀалтӀулеб буго гӀулилазул парламент. Депутатаз шагьаралъул гӀумруялда рухьарал киналго хӀалтӀабазулъ жигараб хӀаракатчилъи бихьизабулаян, бицана МухӀаммад ГӀабдуллаевас. Хадуб территориалияб избирательнияб комиссиялъул председатель Лина Перцовалъ данделъаразул кӀвар буссинабуна гьаб соналъул 18-абилеб сентябралда рукӀине ругел рищиязул кампаниялъул хаслъабазде. Дагъистаналъул парламенталъе нух малъулев Хизри Шихсаидовасул кӀалъай буссараб букӀана депутатазул данделъиялда, республикалъул шагьаразда ва районазда гьединалго дандчӀваял тӀоритӀизе кколилан лъазабуна спикерас. Аслияб масъалалъун ккола Дагъистаналда цере чӀарал кӀвар цӀикӀкӀарал суалал тӀуразариялде 9000 депутатасул хӀаракатчилъи борхизабизе ккей. Гьесго бицана цере чӀарал масъалабазулги. Гьединаллъун ккола бюджет гӀуцӀи, гьеб тӀубазабиялда хадуб хъаравуллъи гьаби. Гьелде гӀахьал гьаризе ккола специалистал, экспертал хӀалтӀуда гъорлъе лъугьинари, чӀван къотӀарал пикраби загьир гьари. Гьелдаса батӀияб гӀолохъанал парламентариyaздасанги, общественныял организацияздасанги пайда босизе ккола. Халкъияб информациялъул алатаз депутатазул хӀалтӀул кӀвар буссинабизе ккарал рахъал халкъалъе загьир гьабизе ккола. Хизри Шихсаидовас данделъарал ахӀана избирателазул тӀадкъаял тӀуразариялъе, божи цӀикӀкӀинабиялъе хӀалтӀул къагӀидаби хисизаризе. ГӀунгутӀ тӀаби рихьарал гӀоларо. Гьел лъугӀизариялъе депутатасул пикру бихьизабизе ккола, хӀалтӀизе ккола. ХӀажалъани Дагъистаналъул Халкъияб Собраниялъ методикияб кумек ва цӀали гӀуцӀизе бугоян лъазабуна спикерас. Хадуб депутатаз жидерго хӀалтӀул хӀалбихьи гӀахьал гьабуна, бицана избирателазда унтарал суалазул. Данделъиялъул хӀасилал гьаруна МухӀаммад ГӀабдуллаевас. Казбек районалъул бетӀер ХӀажимурад Мусаевас тӀобитӀараб данделъиялда гьоркьоб лъуна ракьул участкабазул ва капиталиял ралел бакӀазул хӀисаб-суал гьабиялъул, бюджеталде налогазулаб гӀарац бачӀиналъул, финансазулгун бюджеталъул закон цӀуниялъул гӀадал суалал, ян лъазабулеб буго муниципалитеталъул пресс-хъулухъалъ. Администрациялъул координациялъулгун аналитикияб отделалъе нухмалъулев Даци Сайдуевас данделъаразе баян гьабуна арал моцӀаз ракьул участкабазул хъвай-хъвагӀай гьабиялъул рахъалъ букӀараб план тӀубанго тӀубазабизе кӀвечӀилан. Ракьул участкаби хасаб бетӀергьанлъиялде кьеян росабалъан администрациялде 753 гӀарза бачӀун букӀаниги, бихьулеб хӀасил ккечӀоян лъазабуна Сайдуллаевас. Гьелъие гӀиллалъун ккола цӀикӀкӀарасел росабалъ гьеб хӀалтӀи кколеб даражаялда гӀуцӀун гьечӀолъи. Жакъа къоялде 284 зелёнка щун буго. Районалъул бетӀерас гьабураб хӀалтӀудаса разилъи гьечӀолъи загьир гьабуна. Налогоаркариялъул суалалда тӀасан баян кьуна районазда гьоркьосеб инспекциялъе нухмалъулев Аги Агиевас. Налогазул хъвай-хъвагӀай гьабурав 44 предприниматель ва 50-гӀанасеб гӀисинаб предприятие букӀанигин, лъагӀалил байбихьудаса нахъе налогазул 1 миллионгин 910 000 гъурущ гурони бакӀарун гьечӀо, ян бицана Аги Агиевас. Гьеб ккола планалъул 91 процент. Данделъиялда гьединго гӀенеккана районалъул финансазул управлениялъул начальник Раиб ХӀажиевасул хӀисабкьиялъул лъазабиялъухъги. Данделъиялъ гьоркьор лъурал суалазда тӀасан хӀалтӀи лъикӀлъизабиялъе къабул гьабуна рекъон кколеб хӀукмуги. Июнь моцӀалъул байбихьуде республикаялда гьабураб хӀалтӀухъ кьезе кколеб харжалъул налъаби лъабгоялдасаги цӀикӀкӀун руго. Гьеб бахун буго 41 миллионгин 464 азарго гъурущалдеян абулеб буго пачалихъияб территориалияб статистикаялъул сайталда. Араб соналъул бецӀичӀеб налъи хутӀун букӀана 15 миллионгин 529 азарго гъурущ. Россиялъул хӀукуматалъул бихьизабиялда рекъон, 2016-абилеб соналъ Дагъистаналъе федералияб бюджеталдасан 475 миллионгин 271 азарго гъурущ субсидиялъул щвезе ккола. Гьеб сурсаталъул цо бутӀа буссинабизе буго цӀияб бакӀалде гочараб цӀияб кулир росулъе, МахӀачхъалаялъул Акгёль микрорайоналде ва ЛъаратӀа районалъул Хидиб росулъ школал эхетизариялъе ва лъималазул ахал раялъе. 22-абилеб июнь ккола дуниялалъул кӀиабилеб ВатӀанияб рагъ байбихьараб къо. Нилъеца цӀидасан ва цӀидасан ракӀалде щвезаризе руго гӀагараб ракь цӀунулаго кьалул майданалдаса тӀад руссинчӀел васалги, вацалги, умумулги. ВатӀаналде тӀаде къо ккараб мехалъ, гьитӀинлъи кӀодолъиялъухъ балагьичӀого, тушманасдаса къисас босизе ва гӀагараб ракь цӀунизе фронталде унел рукӀана жеги михъида хӀур чӀвачӀел гӀолохъабиги, гӀумруялъул сонал 40-ялда анцӀилъ тӀаде аралги. ГьаракӀуни росулъа кӀудияб ВатӀанияб рагъула ветеран ГӀали Жамалудиновас ракӀалде щвезабула. Дун хӀалтӀулев вукӀана Дагъистаналъул тӀахьазул издательствода. ЛъагӀалие бронги кьун. 5-6 моцӀалъ гурун дица гьаласан пайда босичӀо, захӀматаб положение республикалдаги фронтаздаги букӀун, декабралъул 23-абилеб къоялъ бронги нахъе кьун, дица гӀарза кьуна дун витӀейилан. ВитӀана дун, нахъеяб къоялъ маршевая рота ккана Тифлисалде. Дуба лагерь Авчала. Дуба сразу дие цӀар кьуна замполитрука роты. Политрук вукӀана азербайджанав, гӀурус мацӀ лъаларев чи, хӀал дица гьавулев вукӀана, цӀар жигердан дун хех фронталде витӀейилан. ЦӀар лъикӀав комиссар вукӀана дуба бригадаялъул, дас ахӀизе ахӀун, абуна, фронталде витӀилали, мун ле Сталинградалде витӀилали, военно-политическое училищеялде. ВитӀана дуе, къукъаб заманалда жани, лъабго моцӀиялъ жани лъугӀизабуна училищеги, витӀана Воронежский фронт. Цо дагьаб заманалда Сталинград оборонить гьабулелги рукӀанищ? Цин экзамен кьураб мехалъ, офицерский обмундирование жоги кьун рукӀана, хадуб Сталинградский Котельниково бакӀалде ккана оборонить гьабизе. Ура, гӀемерисеб хъугьичӀо, политрука званиеги кьун, дун Воронежский фронталда, политруком отдельной полковой роты. Дувасан ккана дун Харьковалде. Харьков освободить гьавуна, немцаз байбихьана 43-й года лъутизе. Дазул сопротивление далъана. Дун тӀамуна отдельная армейская штрафная рота 46-й армии, гьелъул командирлъун. Щван ниж Днепралъул рагӀалде. Командир полка Титов. Гьесухъе передавать гьавуна дир рота. Рота передавать гьавулан бищун опасный участкалда ругел стыказде, штрафная рота. Гъуна сан нижее кьуна цо лъабго лодка, хадуб гъаб лодка къачӀан, дунго вахъан дуе. Дуре щулаго байбихьан немцаз кьвайзе. Дир цадахъ вукӀарав пулемётчикги лъукъана, кинниги ниж островалде рорчӀана. Гьанже байбихьана гьал радаллъизегӀан, дуре рехизе кӀван, нижер 230 чи вукӀана ротаялда. 90 чи рехизе кӀван дуе, ЧӀенкӀелъуде. Дурасан ниж кӀанцӀизе кколан Карнауховалде. Нижер лодкаби рукӀинчӀо. Дуба цӀакъ немцаз кутакал оборонить гьавулев вукӀана. Нахъе балагьараб ма бихьулев, остров нейца освоить гьавуна хехго. Цо чанго чи гъоркье хутӀана, лъукъун чӀван нахъе. Ана гъавура гӀемер чи вукӀунечӀван, цо 20-30 чи вукӀуналъе. Хадуб кутакаб канонада, самолётал, ЧӀенкӀелъе рехичӀо сверухъялда. Гъубе гъоркье Днепропетровск, Днепродзержинск. Нилъер аскарал дурехун перескочить гьавун. Гьаб ниж штрафникалха ложная задача выполнять гьавули. Подтягивание на себя противнику. Гьеб букӀун нижер задача. Агар зущини рукӀани нахъе кьурулев вунани, гъура нахъа заградотряд букӀунан. Нахъун уличас речӀзаха. Цо кӀигояв лъутулев вукӀун Днепр гӀур бахун бугоан. Километралъул манзилалда бугеб гӀурха донесение босун ничи дещвечӀо гьав кӀигояв Горяев, Попов. КӀиялго станковый пулемётал нахъа тарал чагӀи, азул патронги лъугьун вугоан. Гьал лъелъе кӀанцӀун нахъе къварла ва соит немцал кутакал данде рачӀана хатинге. 500 чи рехун вугоан гъазаб нижее тӀаде. 14 чи хутӀана, 90 чиясул. Гъал нахъа рукӀарал станковый пулемётал тӀад немцазул командир батальона вугоан чӀван рехарав. Пулемет цӀалев вукӀарав чи немцав. ЧӀаго нижехъе щвана цо врач немецкий. Бух бугоан гъасул. Хуризамун жинцав перевязка гьавун бугоан. Дир цо мал вукӀан немецкий мацӀала. Гъав ахӀанаха, врачасе немецав гьекъезе лъинги кьуна, нахъ цо 100 грамм аракъи кьуна. ЦӀехана асда. Гъас абуна, жудер гьанила 500 анцӀго чи, батальон реханила гьанибе. Сурдубашлъараб мехалъ, нужеца кутакаб бергалсан речӀ гьабунила минометалги, гъаб заманалъ лъутизе кканила. Хаду цӀидасан цӀияб ротаги формировать гьабун, гьанже ана ниж Кривой Рогалде щвезегӀан. Улаго нухда цо кӀудияб росулъ отдыхалъе рещтӀине хӀукму гьабуна гьеца. Росу немцаз бухӀун бугоанха. Школалъул здание букӀунатла, урежани ана старшина, ясал руго гъура гӀолохъанал. Инжитал немцаз зуда вакьчӀун речӀун чӀван руго. Жаназаби руго гъура. Гьанже цуйги бале ана вачӀине вуго солдат, кванайзула халухвал, погреба заде. Ана вилълъанаха вай байзе. Ура, тӀаде русуна 13 лъимер буго, ккаранда хахула лъимал. Цо вугоан цуда кӀудияв хутӀарав кинав цӀакъго ишинав. Хабар лъарабго цонун ккуна гъаб палаткабиги. Хасавюрт районалдаса Афганистаналда рагъулаб лъугьа-бахъиналда гӀахьаллъаразул ункъо хъизамалъе жанир чӀезе мина босизе субсидиялъе сертификатал кьуна. Гьел щвана Хамаюрталдаса МухӀаммадсалам Идрисовасе, Зуркъанай МухӀаммадовасе, Чагъар Атаралдаса тӀоцебесеб группаялъул инвалид МахӀмуд АхӀмадовасе ва Къуруш росулъа инвалид Азим Асланбековасе. МахӀачхъалаялъул ЖКХ-ялъул управлениялъ байбихьана къватӀаздагун парказда ахӀун биччан хьвадулеб боцӀи жаниб тӀамизе ва гьелъул бетӀергьабазда гӀакӀа къотӀизе. Шагьаралъул мэриялъул коммуналияб магӀишаталъул управлениялъул начальник ХӀажимурад ГӀабдуразакъовасул рагӀабазда рекъон, гьединаб боцӀи жаниб гъолеб ва гьезул бетӀергьабазда гӀакӀа къотӀулеб чанго бакӀ бугилан ва боцӀул бетӀергьабазе гьеб нахъе бачине изну бугин, жаниб тӀамураб хӀайваналъул хъвай-хъвагӀай гьабураб букӀине кколеб документги бихьизабун, тӀад къотӀараб гӀакӀаги кьун хадубилан абулеб буго. Гьединлъидал шагьаралъул территориялда эркенго хьвадулеб, гъутӀби, хъархъал, берцинлъиялъе чӀарал тӀугьдул пасат гьарулел, кьишни-къул хъишулеб, гьеб кваналеб, гьениб чороклъи лъугьинабулел хӀайванал яги гӀицӀани ругони, гьеб закон хвезабиялъун рикӀкӀуна ва гьелъие рекъон кколеб гӀадлу-тадбир чӀезабун буго. Гьединал бакӀазда кванарал гӀачиязул рахьги, гьанги, заралияб, квешаб махӀ бугеб, гьекъезе ва кваназе ракӀ къараб букӀунеб буго. Гьединлъидал гьариб буго, жидерго боцӀул букӀине кколедухъ тӀалаб-агъаз гьабейилан. Каспийск шагьаралда гӀумру гьабулей Умукусун Аскединова Москваялъул Внуково аэропорталдаса Турциялде йоржун, гьениса ихтияр гьечӀого рагъулел аскаразулъе лъугьине Сириялде ине къасд гьабулаго ккуна. Россиялъул закон хвезабуралъухъ, гьелъие судалъ 5 соналъ жаниб тӀамизе хӀукму къотӀана. Жакъа ккола рузман къо, хирияб моцӀалъул 11-абилеб къо. КӀал биччазе рокъове щвезегӀан кватӀулел ругони, МахӀачхъалаялда рес буго тахшаралъул батӀи-батӀиял бакӀазда сахаватал гӀадамаз рагьарал ашпазазда гӀарацги кьечӀого кӀал биччазе. Гьединаб бакӀ рагьун буго кӀудияб мажгиталда цебе Ак-Гьёль хӀорил рагӀалда бугеб паркалда, Сулейман Стальскиясул цӀаралда бугеб ахикь. Гьединалго сахаватал ишал гьарулел руго цо-цо рестораназул бетӀергьабазги. КӀал биччазе заман щвараб мехалъ, бокьарав чи вачӀине бегьула «Перзе» рестораналда цере чӀварал чадрахъе. Киназего тавпикъ кьеги, Рамазан моцӀ мунагьал чурун, черх бацӀцӀалъун тӀоритӀизе. Гьединал рукӀана цӀиял харбал. СагӀат 10-ялда гӀинтӀаме исламалъул каламалъухъ.